La sucesión de Fibonacci es una serie de números ordenados en los cuales se puede distinguir lo siguiente. Empezando por el número 1, los números siguientes de la serie son la sumatoria de los dos números anteriores. Por ejemplo, el 1 más el número anterior, que es el 0. El siguiente número de la serie es el número que conforman la suma de los dos números anteriores, o sea, 1 más 1, 2. El siguiente número de la serie, por supuesto, será la suma de los dos números anteriores, o sea, 2 más 1, 3. Si uno continúa en la serie, se encontrará que con 2 más 3 es 5, 3 más 5 es 8, y así sucesivamente tenemos el 13, tenemos 8 y 13, 21, 13 y 21 tenemos el 44. Esta serie es una serie muy interesante porque representa una característica que se llamaba en la Edad Media, aproximadamente en el infinito, el número áureo. El número áureo es una relación que se establece entre dos segmentos tales que... Lo interesante de la serie es que si uno representa a estos números dentro como si fuesen segmentos, por ejemplo, este es un segmento de tamaño 1, el siguiente que habíamos dicho era también de tamaño 1, ¿sí? Este es un segmento de tamaño 1, créanme, eso tiene tamaño 1. El siguiente tenía 1 más 1, 2, o sea, 1, 2. El siguiente tenía 1 más 2, 3, o sea, 1, 2, 3. El siguiente tenía 2 más 3, 5, o sea, 1, 2, 3, 4, 5. Si nosotros seguimos trazando estos segmentos, nos vamos a encontrar con que el siguiente tiene 8, etcétera, etcétera, ¿sí? De forma tal de que si uno traza una curva, nos vamos a encontrar con una representación de estas. Estas curvas están presentes en toda la naturaleza. Mi nombre es Federico José de Puigros y yo soy el autor de Los Sonidos de la Empatía y el Hidroórgano. Los Sonidos de la Empatía es una instalación que intenta dialogar con todo aquello que tiene que ver con situaciones empáticas musicales, con esas cosas que ocurre cuando uno tararea una canción, cuando uno se encuentra con que la otra persona está tarareando esa misma canción, con qué pasa cuando uno escucha una música muchas veces y esa música consigue asentarse en lo que uno es, en lo que uno hace. ¿Hasta qué punto esa serie de músicas tienen que ver con una situación repetitiva, con una situación que tiene que ver con las series, que tiene que ver con las relaciones bien basales de la gente, de lo que uno hace, de lo que uno es? Esto que ustedes están viendo aquí es el corazón de Los Sonidos de la Empatía, del hidroórgano. El hidroórgano es una pieza que adentro de una esfera de acrílico, como ustedes pueden ver, hay una serie de metales que son golpeados por chorros de agua. Uno tiene un teclado en donde puede componer. Lo que ustedes están viendo aquí es la versión preliminar. Seguramente lo que verán en vivo es la versión final. El sistema tiene una serie de botones que van recorriendo todo su camino eléctrico hasta llegar a un circuito, el cual es controlado por un Arduino. En el Arduino se analizan las teclas que han sido tocadas. Eso envía una señal a otra parte del circuito, el cual habilita unos relés. Esos relés habilitan también la señal eléctrica que recorre todo su camino hasta llegar a los motores. Los motores de agua, una vez que tienen su camino eléctrico habilitado, envían agua eyectada rumbo a los 5 paneles diferentes de bronce que hay en el sistema.
Los paneles tienen distintos tamaños, los tamaños de los paneles guardan una relación con la serie de Fibonacci. Esta relación tiene que ver con una distancia, un tamaño diferente en las áreas de los distintos paneles. Esa área de tamaño, en definitiva, hace que el sonido sea diferente entre cada panel. Cada uno de los paneles tiene a su vez un micrófono de contacto en su parte posterior. El micrófono de contacto, al recibir la vibración del agua, envía una señal eléctrica que es interpretada como un sonido, y esa señal eléctrica llega hacia una mezcladora de audio, la cual a su vez es ecualizada simplemente por temas estéticos sonoros y es enviada a los altoparlantes. Mi nombre es Federico Joselevich Puigros. Estos son los sonidos de la empatía, el hidroórgano.